Felly, croeso pawb i'r babell cymdeithasu, a dydy'n braf cael yr Eisteddfod yn ôl yn Gogledd Cymru yn y tro cyntaf, ers i ni ddathlu pen-blwydd y clwb yn 40 i Llanrwst, 4 mlynedd yn ôl bellach. So wedi cymryd y cyfle yma jyst cyn i ni gychwyn i ddweud diolch yn fawr iawn i Clwb am drefnu yr ddarlith heddiw yma. Dwi'n cofio ryw ora mis Chwefror, mis Mawrth, eich dwi'n cofio'n union pryd oedd, a pan oedd i'n trio bwcio slot, ac yn stressed, yn poeni ar un pwynt, doedd ni ddim yn mynd i gael un byd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am drefnu hynny. Dwi'n gaddo neu wneud flwyddyn nesaf. A dwi'n licio diolch wrth y stiwad yn y cefn hefyd, Iolo, am arwain y daith ar yr Eifl dydd Merchar. O'n i'n siarad efo fo gyna, ac oedd o'n dweud bod nhw wedi cael milw drwy dydd, mae'n ddyn llun y dwi wedi weld yn ein awyr glas yn hwnnw. I'r mwyafrif yna ni, mae gwneud rhywbeth fatha y pymtheg copa neu'r daith mae Gwynwen yn ddiweddar yr herodd môr i'r mynydd uchafbwynt o beth da ni'n gwneud fel clwb. Dwi'n ymwybodol o Catrin ar y daith y pymtheg copa. Dwi'n siŵr bod ti'n wedi torri fo'n ei chwys ar ôl i gwbrio yr math o bethau mae hi wedi bod yn gwneud, y math o bethau mae hi wedi bod yn siarad amdan heddiw. Felly mae Catrin yn ferch leol wedi cael ei dwyn fyny yn Porthmadog. Mae'n aelod o'r clwb ers am byth, medda hi. Yn siŵr pryd, ond wedi bod yn aelod eich oed ifanc, diddordeb mawr mewn mynydda a diddordeb mewn rhedag. Wedi cwblhau y ras yn y Sahara 2019, a ras yn yr Alpau blwyddyn dwytha. Dyna di'r ddwy ras mae hi'n mynd i siarad amdan heddiw. Felly, please, croeso cynnas i Catrin. Diolch yn fawr iawn am y croeso, Stephen. Diolch yn fawr wedi bod yma. Ac gobeithio roedd yn mwynhau clywed o'n Hanesion ni. Diolch hefyd i Clwb Mynydda yn y cyfle, ac mae'n amhryder mawr gwneud yna Darlith Llew Gwent. Dwi'n dall bod o'n ddyn bonheddig iawn, ac falch iawn bod yn rhan o'r gyfres o ddarlithau. Un peth arall cyn gychwyn, dwi hen i bod yn hapus yn withro mewn anturiaethau reis anffurfiol, dwi'n di arfer siarad mewn fformat fel hyn o blaen, a dwi'n ymwybodol iawn bod plant Sahara Cymru yn cael ei beidio brolio a peidio dangos ei hunain ac yn y blaen, a dwi hynny sa'n neb yn licio plant Sahara Cymru, a rwan dwi'n mynd i siarad am fi'n hun am awr. Do'n i fel sy'n dweud. Felly, mynydda, dipyn o bobl yma'n diarfer, mynd am dro, cerdded ac yn y blaen. A mae'n siŵr dros y blynyddoedd, fi'n dal i fwynhau cerdded lot, bod fi wedi bod yn gwneud mwy o redag yn y blynyddoedd dwytha. A mae'n siŵr bod lot o bobl yn gofyn pam redag, felly, wel, yr ateb byr, bydd jyst yn bach mwy o farwau corff. O'n i'n cerdded ers yn bach iawn. O'n i'n lwcus o gynnu ni rhyw fynydd bach nesaf at adar yn ymwyl o ges. Mae'n un o'n hyn tua 5 oed, efo un o ffrindiau Porthmadog ar y copa. Ac oedd hi'n antur fawr yn diben ymwyl o ges, yn picnic a cymryd yn rhan fwyaf diwrnod yn yna bellach wrth gwrs. Mae'n siŵr swn i'n rhedeg yn un o sain a hanner awr. Dyn dipyn o newid byd fel yn tyf yn un. Ac wrth gwrs, yn gwneud mwy o gerdded mewn gwahanol wledydd, mynd y bellach i ffwrdd, wahanol fynyddoedd. Ac fel o'n i'n mynd mwy mentrus a mwy fel disiol am y fatha gripio ni'n cynnig, swn i'n trio lot amser yn rhedeg yn mwy cadw'n ffit i baratoi ar gyfer gwahanol anturiaethau. Dwi'n siŵr yn y blynyddoedd dwytha, dwi'n siŵr 10 mlynedd dwytha, oedd i'n treulio dipyn amser yn yr Alpau, yn sgïo ac ymydda yn fanno. Dwi'n siŵr 10 mewn bron,
ben y mater hon, a hefyd yn ras trio fynydda Catrin Meurig. Dyn fel o'n i'n gwneud mwy, treulio mwy amser yn be bynnag oedd yn ôl, bod fi'n rhedeg mwy a mwy. Dim bod amser yn hawdd yn byw yn Llundain, ffidio mynyddodd i drio ymarfer, ond fi Primrose Hill yn hyd ddrwg. A wedyn, blynyddoedd dwytha yma, do'n i'n rasio llawer, jyst rhedeg i gadw hini a gwneud mwy, a wedyn yn y blynyddoedd dwytha bod wedi'n gwneud cam dipyn bach mwy. Yn 2019, mi nes i rhedeg marathon de Sable, sef ras drwy'r anialwch yn y Sahara. Mae bod ryw 150 o filltiroedd ac yn cael ei rhedeg dros wythnos. Sy'n gwneud yn 2019, a wedyn flwyddyn dwytha, ar ôl y llanas Clwb, yn falle ras hir arall, ras y TDS, sef y tras y grŵp Cysylwa yn yr Alpau yn Siamani. Dyn ni wedi sôn mwy am y ddwy ras ultra yna, a gobeithio roedd chi'n mwynhau'r lluniau. Dyn, y ras Marathon de Sable, o'n i wedi clywed amdani sfelan yn ôl. Dwi'n cofio darllen erthygl amdani pan o'n i'n yn arddega, a gweld lluniau erchus o ran traed bobl a histers yn cadwy rhedeg am wsnos yn y tywod. Ond o'na dal rhyw apel a dal mynd am antur yn y gyfeithiwch chi. A wedyn nes i digwydd cyfarfod rhywun oedd wedi gwneud yn ddiweddar, clywed bach mwy, a meddwl, ia, amdani chi. Ydyn o ran cefndir i'r ras, mae wedi bod yn mynd ers 86, a rhyw Ffrancwr ar enw Catrin Meurig wedi cychwyn i. Oedd o wedi bod yna am antur ei hun, mynd ar liwt ei hun yn 84, a meddwl, lot o ddiddordeb yn gwneud math yma fe. Nawn ni gychwyn ras. A wedyn, ers 86, bob Ebrill, mae yna tua 1000 o bobl wedi bod yn rhedeg y ras yna dros wythnos. A'r syniad ydy bod yn mor hunan gynhaliol o bosib. So maen nhw'n rhoi dŵr a ryw fath o bysgod bob noson, ond fel arall mae angen cario dillad, saffisgu, bwyd, bob dim dros yr wythnos. A mae'r gnwyd sy'n newid chydig bach bob blwyddyn, ond mae bob amser rhywle yn y gyfeithiwch yn Sahara. A wedyn, pan nes i gyfesu amdani, doedd gen i llawer o glen, jyst o fi licio'r syniad. A dwi'n sylweddoli ar ôl y cyfesu, sgen i'n clem, dwi'n hynod rhedeg marathon, pan bod wedi arwyddo rhywbeth i rhedeg marathon unwaith bob diwrnod am wythnos, a dim llawer o syniad. Dwi'n meddwl wedyn, reit, ni ffomio pawb, sgen unrhyw syniad am rhedeg ultra, so rhedeg yn hir, reit, gai help, unrhyw tips, ac yn lwcus iawn ffeindio bod yna ryw wersyll yn cael ei gynnal Grant yr Otti yn y mis Ionawr cyn i fynd allan yna yn yr Ebrill. A wedyn, ys i fanno i gyfarfod mwy o bobl oedd yn gwneud, mwy o bobl o Brydain oedd yn gwneud y ras. A neu lot mwy o'r rhedeg. Wedyn, mae'n siŵr y peth mwyaf oedd y gwersyll mae Grant yr Otti fod i helpu efo marfer rhedeg ar y tywod, meddwl beth yn ddwyta, arfer rhedeg un diwrnod ar ôl llall, efo pwysa blinedig, math yna beth. A mae'r tirwedd, yna lot o dywod yn yr analwch, yn amlwg, ond hefyd mae yna lot o dirwedd reit rough, fel panig, wedyn mae hynny'n ei debyg i gysyna Grant yr Otti. Wedyn, mae'n siŵr y darn mwyaf o ran paratoi, oedd angen ei lot o rhedeg, wrth gwrs, ond hefyd ymdopi efo'r amodau yna. Wrth gwrs, y ddwy ffactor fwyaf ydy'r gwres aruthrol, a bod ti'n oed gyda nos, a wedyn y tywod, mae tywod yn boen i rhedeg yno, fel sydd rwy'n ychydig. A wedyn tra ni yn y gwersyll yma,
yn Lanzarote. O'na lot o sgyrsiau efo sut i addasu, pobl wedi gwneud y ras o blaen, dysgu gynhynni, sut i edrych ar ôl y traed, lot o drin a trafod, sut i osgoi blisters ac yn y blaen, o math o ryw, dim pawb i'w syniadau hunan, efo ryw wahanol gels, a ryw wahanol eisiau clydu'r croen, eisiau meddalu'r croen, math yma beth. A peth mwyaf sydd i rhoi tap dros y traed mwyn atal unrhyw blisters. Wedyn, oedden ni'n cael gwersi am lot o marfer i roi tap dros bob un bodyn bach. Wedyn, so oedden ni'n dros y top, torri'r corneli, wedyn rhoi tap arall tenna dros y top, a wedyn tap arall rownd o. Wedyn oedd bob bodyn yn anfarth. A wedyn rhoi rhyw bwdwr sychlyd wedyn, i sychlu bob dim, neu siŵr nad yna ddim corneli bach ac yn byd sychu yn nhw, a wedyn rhoi sana ac yn y blaen. A wedyn y broblem arall efo'r tywod, wrth gwrs, oedd trio gadw allan. Dyn nhw gennyn ni gyd gaiters gyda'r llun isa yma. Dyn nhw gennyn ni gaiters pwta. A wedyn wrth wilod y gaiter, mae yna ddarn o felcro. A wedyn, oedd un ochr o felcro ar y gaiter, a'r ochr arall o'r felcro ar wilod yr esgid mynd rownd y wadan. Dyn nhw hi'n sticio at ei gilydd er mwyn gwneud sel rownd y studia, er mwyn lleihau y chances o'r tywod mae'n dod i fewn. Dyna hynny'n rhan mawr o'r paratoi y dysgu am arfer gwneud y busnes traed o felly. A wedyn, y darn arall wrth gwrs ydy'r gwres, a gan bod ni di mynd i dreulio i Lanzarote, oedden ni'n gobeithio sa'n boeth yma no, ond oedd y tywydd yn eiafol iawn na'n ffys. A wedyn, yr tip mawr arall, oedd ffeindio siambr wres, oedd ryw botil len, bach eitha sona, ond gen y prifysgolion lot o hein er mwyn wneud gwaith ymchwil. A wedyn, nes i'n ffodus iawn o ffeindio y prifysgol yn Llundain oedd yn cynnig, oedden nhw eisiau gwneud gwaith ymchwil sut o pobl yn ymdopi efo gres. A wedyn ges i fynd i fanno i fod yn rhan o'r gwaith ymchwil. Wedyn, bythefnos cyn i fynd, o'n i yn y siambr am 2 awr bob un noson cyn mynd. A dwi'n meddwl bod hwnnw'r profiad hwnnw'n waith na ras, actually. Oedd hwnnw'n afiach. Oedden ni'n gorfod mynd i fewn i'r siambr yma efo cagwl hen ffasiwn, dim gorsegs breathable am byd, a chwsu fflatia tan oedd y gres yn cyrraedd, gres y corff yn cyrraedd rhyw bwynt, a wedyn oedden nhw'n strapio ni fewn a wneud rhyw brofio yna. Dwi'n meddwl yn hwn, oedden nhw'n rhoi tydan lawr i bwysio'r nerfau i weld pa mor sydyn oedd yn hoes yn codi o falle, a gweld sut o hynny'n amrywio fel o'n i'n addasu fel gres. Fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl oedd y pythefnos yna'n waith na'r ras o hyn. Neu'n anola. A wedyn, rhan mawr arall o'r paratoi, wrth gwrs, o be o'n i'n mynd i gario, oedd angen rhedeg efo mhath drwy'r wsnos. Dyn oedd be o'n i'n gario, neu be o'n i ddim yn gario, yn bwysig iawn iawn. Nes i fannig o gael y bag lawr i, wel, 15 pwys, 6 kilo a hanner, sydd dim hyd rwg o ran rhedeg yn wsnos. Ond a lot o bethau ni'n aberthu, so ni'n mynd â ffôn, do'n ni'n mynd â stof i gnesu mwyd, do'n ni'n mynd â dim dillad sbar o gwbl, just codflydd, sac bisgyd a 2 byth. Na'r unig beth o gynnau'n sbar o ran phob dim arall cael ei adael adra, a bwyd wedyn oedd gweddill y pac. Wedyn o leiaf y pac yn lleihau dros yr wsnos. A chi'n weld hwnna, o gennau just rhyw fat go denna i gysgu yno. Fe'n rhywar iawn, oedden ni rhedeg ar y tywod pan fwyaf dydd, ond bob noson oedd o fatha bod ni'n gwersylla ar rwla cregog calad gan i fynd. Dwi'n yn siŵr iawn sydd oedd yn penderfynu hynny. A wedyn mae'r bwyd, wrth gwrs, o hynny'n rhan bwysig iawn iawn o ran gallu cario ymlaen i gerdded neu rhedeg am cyhyd. A wedyn y balans ag digon o galeria i ddal i fynd, chadael a be o'n i'n gorau gario ar ymhefn. Ac o'na reol bod rhaid cael 2000 o galeria
bob diwrnod. So o'n nhw'n gallu gwneud spot check yn ni'n ganol wsnos a gwneud siŵr bod gennym ni gan o galeria ar gyfer gweddill yr wsnos. Wedyn, mae'n rhyfedd, o'n i'n mynd rownd o'r archach na ac yn sio, reit, be gael ei bita, be dwi'n ffansio fynd o fi. Wrth gwrs, mae bob dim dod yma, low fat, low salt, low calories, oedd yn hyn, da'n byd, nag oedd. Wedyn, mae'n dipyn o job, ffeindio beth, o'n i'n gallu simogi, ac bwyd oedd yn mynd i bara yn y gwres, ac efo digon o galeria yma. Wedyn, bwyd syth oedd rhan fwyaf be gennau i. Wedyn, mae jyst llun y fanna, ni'n gweithio allan bob diwrnod bod gennau gan o galeria. A bob dim wedi pacio mewn paciau vacuum yna mwyn cael mor bach a bosib i gymryd yn lliad o le a bosib yn y marc. Wedyn, pan ddoeth i ras i hun, doeddwn ni'n gwybod lle oedden ni'n mynd yn union. Doeddwn ni'n cael rhyw lyfryn bach yma fel un, fel oedden ni'n cyrraedd Morocco, yn dweud, dyma lle bych chi'n mynd am y wsnos. A wedyn oedd o'n rhoi rhyw fach bach i ni, a dweud, checkpoint cynta, 10 km, 2 bosol ddŵr, ail checkpoint, 12 km, bosol ddŵr arall, ma'r gyfaredd. Doeddwn ni'n stygio hwnnw bob ora, trio cofio, o'n i'n sgwennu ar y mraich, lle oedd y checkpoints mwyn cofio be oedd bob cam ystod y byd chi. A wedyn, sa'n ni'n pechu fel arfer, ta chwech yn borad, ond pawb yn y gwersyll yn styrio ac yn swnllyd. A wedyn, jyst mater o byta'n brecwast, sortio'n haid allan, o hynny'n cymryd 3/4 awr ffidlan efo'r taff i gyd bob bora. A wedyn 9 o gloch bob bora yn y cychwyn. Yn y lle oedd i trwy'r wsnos. A wedyn, yn ystod y dydd, fel arfer, oedd y cymala neu bob diwrnod lle yn amrywio chydig bach. Oedd o'n tua marathon y diwrnod, weithio oedd o'n bach llai, yn y bach hirach. Ond oedd bob amser fwy o ddŵr, bob rhyw 2 awr, 2 awr, o beth felly. Dyna yna chydig bach o balans hefyd, o faint o ddŵr oedd nhw'n rhoi i ni. A fel faint o'n i'n gallu a faint o'n eisiau gario efo fi, achos eto mae dŵr yn drwm i wneud pethau'n anodd i redag o, ond oedd o, wrth gwrs, o pawb yn hybu ni'n gymryd lot o ddŵr trwy'r amser, ac oedd nhw'n rhoi tabledi halan i ni. Dyna oedden ni gyd efo electrolytes wrth bynnag yn hynna, ond oedd nhw'n rhoi tabledi halan arbennig i ni, i wneud siŵr bod ni'n dal i gadw'r halan yn hynny. A wedyn, sa'n ni'n rhedeg, rhedeg 5 awr, bob diwrnod, weithio trwy twyni mawr, just tywod, weithio trwy rhyw hen wynoedd i sychu y bron eitha rhyw bwt o syth, cychlyd, a weithio am bach i ddod drwy rhyw bentra. Oedd y pentefi gyd yn edrych reit farwaith, oedd yn siŵr iawn sydd yn cael ei ddod i ni. A weithio sa'n ni'n gweld am bach i rhyw blentyn lleol i troi fyny o'r oed i ganol bwysau. A wedyn ar ôl y rhedeg, so fel arfer o'n i'n cyrraedd yn ôl, dechrau pnawn, peth mwyaf wedyn, y fath mwy, hynny'n bwysig iawn, oedd yn cael mwy o ddŵr fel o'n i'n cyrraedd, y fath lot, a jyst trio mwcio. A o bob dim yn halan i gyd. Do'n i byth yn teimlo, rwy'n roed yn teimlo yn chwslyd yna, hyd yn oed mynaf i wneud anhysia, hyd yn oed ar yng nghefn i fo pac. Mae'n mor syth yna, ond wrth gwrs mae'n rhywun chwslyd amser, mae'n jyst yn anweddu. A wedyn mae'n gadael halan yn bob man drwch, fatha bod ar la môr lle, mae'n jyst yn sticio yn rhywun gyd. Wedyn, o gennau 2 buff, yn gwisgo hynny fel bikini, a wedyn rhoi rinsio'r t-shirt, rinsio'r shorts, gadael hynny sychu yn yr hael, a wedyn newid yn ôl, hynny sychu'n sydyn, rhoi dŵr am yn swpar, am y bwyd sych, gadael hwnnw yn yr hael am rhyw 2 awr, i gnesu, so gennym stof. A wedyn, jyst trio mocio, tynnu'r tath oedd ar bob bobyn llaed eto i gyd, llnau'n rhaid a gadael hynny sychu, a jyst gobeithio fysa y postman bach yn cyrraedd efo negeseuon. Dyna sawl un o'na chi fan hyn, di gyrru negeseuon i'n tranu allan o'na, oedden ni'n cael gyda nos, o'na rhywun beth o gwmpas yn dweud, Catrin, gen ti 10 neges heddiw, gen ti 10 neges heddiw.
Ac o'n i'n ddiolchgar iawn o unrhyw gysylltiad o'r byd tu allan, lle. Chos fel arall, oedden ni mewn gymaint o ddygwch, so yn neb ffôns na, yn byd. A un moment reit arbennig oedd Hugh Williams di gyrru copi o, di teipio hong allan, a fan'na oedd hi'n ganol yr ialwch yn diamlad rhyw ddynod, ac yn darllen darn o farddoniaeth tir Catrin Meurig fel na hyn hollol a frel. A ia, da ni'n gwlau erbyn 7 o gloch, oedd hi'n dywyll, a pawb yn wlad, yn bod am llawer o gyda nos. A dwi'n jyst i sôn chydig bach mwy o ran yr agweddau gorau, yr uchelbwyntiau a'r iselbwyntiau. Mae'n siŵr dwi'n synnu fawr gymaint o amrywiaeth o'na yn y tirwedd hun, os oedden ni'n fyny neu lawr, neu oedden ni'n twini anfath, neu gymaint o dabell yma, neu ei bach, neu weithiau oedden ni'n afonydd ma di sychu fyny yn yr mwr trwchlyd horrible yma, a hwnnw Cristin ar top, a wedyn fel hyn camel o'n disgyn trwad, o hwnnw waith ar tywod i'r eiddag arno sydd. A dwi'n meddwl, mond un diwrnod yn sydd am bod music, a dwi'n cofio bod yn ganol nesa, dwi'n gweld yr un botyn bach ymlaen i Mynydda, gan bod ffynt yn ôl, a fan'na canu a dop yn llais i a neb o gwmpas, wrth y hon, wel hyn yn gret. Ond, ia, wrth gwrs, o'na adegau go isel hefyd. A'r pedwerydd diwrnod, maen nhw'n cynnig hwnnw fel diwrnod dwbl. Mae fynd i bawb, os dyn ni eisiau rhedeg 2 marathon neu y cymal hir mewn un go, neu nid o dros 2 diwrnod. A wedyn, o'r rhan fwyaf na ni oedd yn rhedeg, so yna rei pobl jyst yn mynd o gol. Heini oedd ni oedd yn rhedeg yn neud o mewn un go. Diwrnod y tro ni'n neud o'n 76 km. Oedden ni rioed i'r rhedeg yn bellad. Sicr ddim ar y tirwedd yr alfa. Ac fel yn dweud gyna, o'n i wedi sgwennu'r ar ymreichiau be oedd yr checkpoints i gyd. A mi nes i gan gymeriad pan i'n sgwennu, o'n i wedi anghofio'r 5 km ola. A pan oedd yn ganol nos, wrth gwrs, o'n i'n cychwyn am 9 bora, dwi'n meddwl bod hyn diwrnod yna wedi cymryd tua 12 awr i mi. Ac dwi'n gweld y gola bach yma, dwi'n gweld, ia, mae lot o geiri fan'na. Dyma ni wedi goffa yn y diwrnod, dwi'n siŵr wedi bod yn mynd 90 awr neu beth o fyny. Fel o'n i'n mynd yn nes, ddim yn gwestydd, ddim yn diwad ydi o. Fel o'n i'n mynd yn nes i gynnes, na, dwi anghofio, na. 5 km arall. A mi dorodd hynny, o'n i'n dweud, bod o'r 5 km anodda dwi'n rhoi rhedeg. Ac oedd y stiwardiad yma sydd, wrth gwrs nhw'n dweud, ti wedi rhedeg 71 km, dwi'n pen arall, di iawn, 10 munud rhwng parc, dwi'n iawn. Ac o'n i just, yn ddigalon iawn. Ac wrth gwrs yn un nos, o pawb i sbrygu allan gymaint o hynny, dyn o'n i reit unig a reit digalon, ac yn meddwl, sydd wedi gwneud gymaint gan. Ac mae'n dangos na gymaint o her feddyliol ydy o byn hynny. Wrth gwrs, yr rhedeg, neu o leia dal i symud ar ryw speed, o 5 km ddim yn anodd, ac yn just yn y meddwl i, o'n i ar fi'n gorffan, na, ti bach yn hynny. Dwi'n meddwl bod y llun yna wedi cael ei dynnu ar ôl fi gyrraedd y gwersyll nosod yna, a dod am llawer o hwyau, yn cael ei llon bol. Ond yn ffodus iawn, gan bod fi wedi rhedeg y diwrnod dwbl mewn un go, o'n i'n cael bach o lain diwrnod wedyn. A wedyn yn dod at yng nghoed a wedyn yn sgwrsio fo lleis ac yn y blaen. A wedyn oedd gennym ni dipyn o brec diwrnod hwnnw tan y diwrnod ola. A oedd y diwrnod ola yn switio i just y peth, achos hwnnw oedd yr un mwyaf mynyddig o ran yr cymalau i gyd. Ac o'n i'n ffodus bod fi, a do'n i'n di sylweddoli, mae'n siŵr, gymaint o rhan fwyaf rhedwyr, di arfer rhedeg ar y fflat, di arfer rhedeg marathons, ta mac a felly. Wedyn, doedd nhw'n rhyw gyffyrddus iawn ar y llwybra garw. A wedyn pan ddys i at yr mynydd, mae hyn yn gret, hyn yn newid
tîm hosol, a dwi wrth modd yn rhedeg i fyny, pasio gweithio bobl, ar ei hwb arall i hyder i. A wedyn ar y ffordd lawr, hyd yn oed mwy o hwyl wedyn, pasio gweithio bobl, fydden nhw gyd mor ofalus yn ymbalfalu lawr y creigiau yma, so o'n i'n mynd o'n allan, hyn i'n gret. Ac yn bod i'r diwrnod ola, mae'n siŵr bod fi'n teimlo bod ni'n angen dal yn ôl yn llawer erbyn hynny, lle dyn ni'n eisiau just mynd amdani. A dwi'n cofio pasio, o'na bedwyr proffesiynol yn rhan o'r asus y fi. A dwi'n cofio pasio'r Meurig hanes yma, rhyw enw mawr, lle. Dwi'n o pasio hyd, yn mynd o lawr yma. A wedyn, off o fi a gweld, reis ar diwedd yn y gorwel, lle ni'n gweld, o ia, da ni bron a gorffan am yr holl wsos wan. A dechrau machio, o ia, dwi'n gres i fi. A peth nesaf, reit ar ymstyr, yna Meurig hanes yn ôl do. A wedyn, mwy na heb, nath ni gael sprint finish ar y diwedd, achos ni'n benderfynol, dwi'n mynd i adolchiad pasio wan, ond pasio rhan. Ond chwarae teg, yn dda iawn, mae'n troi eto ni fel yn dod i fewn i edar i hon. Beres! So ni'n teimlo reit hapus wedyn, di cael hun dweud bod wedi'n neud nolau felly. Wedyn, llun o'r Patrick, y boi, y rhedeg yr as, yr oed y medal, a dyna ni'n falch iawn bod yr wsnos osod, ac cawod ac yn blaen. Wedyn, dyna ddiwedd am y tro, sgwrs i am yr marathon dy Sablon. A wedyn, mae'n siŵr, be ni wedi sylweddoli, yr ham ni wedi fwynhau fwyaf oedd yr darn mynyddig lle. A wedyn, o'n i'n meddwl, yn hau yr asus hir yma, be gael ei nesaf? Sa'r asus hir eraill, ond efo mwy o fynyddoedd a llai o dywod lle. A wedyn, mae yna asus enwog iawn yn yr Alpau yn cael ei rhedeg gen y cwmni UTMB, Ultra Tour de Mont Blanc. Ydyn yr ras wreiddiol ydy Tour de Mont Blanc ei hun, a nes i wneud un o'i basus eraill nhw, sef y TES, a mae honna'n mynd dros 2 noson, wedyn lle mae'r goleuadau bach i gyd fydd hon. Dwi'n jyst i roi bach mwy o gefndir o ran y TDS. Fel dwi'n dweud, mae yna y Tour de Mont Blanc, sef llwybr cerdded o gwmpas Mont Blanc massif, a mae'n sarn yn fwy o bobl yn cymryd wsos neu diwrnod i gerdded dow o gwmpas o. A wedyn, teithio mlynedd yn ôl, da ni'n mynd feddwl, be am mynd o'n ras i redeg o'i gyd mewn un go. Wedyn mae hwnnw wedi bod mwy a mwy poblogaidd dros y blynyddoedd. Cychwyn y gorffan yn Llanmani, a mae'r enillwyr yn redeg o'i gyd mewn 20 awr. Waw, lle. A wedyn fel mae hwnnw wedi mynd mwy a mwy poblogaidd, a maen nhw'n trio cadw'r niferoedd i lawr, mae'r cwmni UTMB i sefydlu sawl ras arall. A un o hynny ydy'r TDS, Tras de Duc de Savoie. A wedyn mae honno yn cychwyn yn Cwmai ac yn gorffan yn Llanmani. A fel chi'n gweld o'r profile yn fynyddig iawn. Dyn honno'n 145 km, so ddim i gymhellad ar y Sahara, ond efo lot mwy o godi, so 9,000 metr, wedyn, 9 gwaith fyny rydda o gwylod, wedyn dipyn o sialens. Ac o'n i'n meddwl, wel, o'n i'n licio'r ochr yn ydda, felly dyma ni, ras, dyna fi ti. Ac unwaith eto ar ôl cyfrestu, yn syniad da, ar ôl cyfrestu, dwi'n gwybod yn byd am redeg mynydda. Dwi'n wedi arfer cerdded, ond mae'r rhedeg hollol wahanol. Felly, lot mwy o baratoi, lot mwy o spreadsheets eto, trio gweithio allan holl amodau o ran sut i baratoi. Ac eto, efo'r Sahara, y pwyslais oedd arfer rhedeg ar bwysau blinedig un diwrnod ar ôl llall. Tra o hon yn mynd i fod yn just as rhedeg yn ymwneud go.
A mi dymodd i 33 awr non-stop mi rhedeg, felly oedd angen rhedeg yn lot hirach o ran marfer y gyfer hon. Wedyn eto o ran paratoi, yn ogystal â'r rhedeg ei hun, felly, a ffitrwydd, oedd lot o ffactorau eraill efo hon o ran sut oedd i'n mynd i fod rhedeg gyda nos. O'n i'n gwybod beth sy'n ei allan am 2 noson, so angen meddwl am batteries ar gyfer o lamp pen, batteries ffôn, achos oedd o'n reol, bod rhaid i gael ffôn yna i trwy'r amser. Yna lot o ymrwydiad uchder, so oedden ni, yn siŵr yr isa, oedden ni ryw 800-900 metr yn y pentref isa, a mae'n siŵr ar y cwpao yn uchel, oedden ni'n cael 2500 metr. A felly, dwi'n wrth gwrs andros lot o amrywiaeth tywydd dros gydol y ras a gan bod ni'n newid gymaint o uchder. A wedyn hefyd trio balansio hynny efo rhedeg digon cyson am cyhyd. Wedyn lot o waith dysgu eto. Nes i benderfynu cael hyfforddwr i helpu fi o'r ras yma, achos eto nes i sgen am digon o gyfan, nes i digon o brofiad o'r math o faredd. Wedyn, ges i rywun i helpu fi efo paratoi, ac yn siŵr yr wsnosa ola, o'n i'n rhedeg, yn siŵr, dim gymaint faint o filltiroedd yr wsnos, ond dwi'n i'n rhedeg faint o oriau mewn wsnos. So fydden yn siŵr bod y penwythnos clyta ges i, teg at y diwedd, o i'n rhedeg 2-3 diwrnod un ar ôl llall, fatha 8 awr yr un. Wedyn, eto, pwysig yn ydwy cael bag mor ysgan o bosib. Eto o'na reola ran be oedd rhaid i ni gario pethau o rhaid i ni gael trwsys glaw a coch glaw, ond hefyd o rhaid i ni gael llawas llawn a rhywbeth llawn dros yn coesa, jyst achos yr tynherydd ag yn y blaen. A o rhaid cario 2 lamp pen a batri sbar, math yna beth. Dyn nhw'n trio gweithio allan y ffordd sgafna o fod yn ffitio fewn y rheola. Oedd hwnna 3 pwynt lle oedden ni'n cael cymorth allanol. Dyn nhw hynny'n dipyn o help o ran newid uchaf, chargio torch o'r noson gyntaf ar gyfer yr ail noson, cymryd i nôl. Ond wedyn, wrth gwrs yn y canol, do'n ni'n cario'r ail torch, dyn nhw'n angen cario torch fach, os dyn nhw'n ffitio o'r rheola, math yna fe. A wedyn eto bwyd yn eithriadol o bwysig, eto balans rhwng cario digon yna fi, bita digon, mae'n andros o job treulio bwyd trwm tra'n rhedeg. Wrth gwrs, mae rhywun allan wynt ar y ffordd i fyny. Mae hynny o ddarna fflat o'na, mae rhywun eisiau mynd amdani, achos dyna di'r rhedeg hawdd. A wedyn mae'r rhedeg lawr i gyd yn eisiau canolbwyntio am dros o lot, dim dwi'n bita mewn gyfleus iawn adeg hynny. Mae'n hawdd iawn mynd am gyfnod hir heb bita, achos bod o'n anghyfleus. Wrth gwrs, os yw'n rhedeg am 2-3 awr, hynny'n iawn, un bar a pryd da ar ôl badra, ond hynny'n gweithio os yw'n rhedeg am 33 awr. A diolch yn bosib dal i fyny wedyn, waith mae rhywun wedi mynd rhyw bwynt sy'n symud eisiau smogi dim byd, sy'n gofan ni. Wedyn o'n ffidio'r bwyd addas, a be o'n i'n dal yn gallu gario ymlaen eita, yn dipyn o sialens hefyd. A wedyn, jyst ambell i un o lle o'n i'n cael cymorth allanol, wedyn o'n i'n newid t-shirt a newid sana, math yna beth. A trio bita dipyn o bwyd gwahanol i be o'n i'n gario yna fi. So gyda gwrdd fel hyn o fechan a jam cau a lot o rhyw Gatorade a rhywbeth yn lle trio cadw yn mynd i fynd. Dyn oedd y ras i hun yn cychwyn am hanner nos. Dyn oedd y reit exciting gadael pawb yn bod goliadau bach. Ond oedd hi'n oer wrth gwrs dros nos. A mae hwn reit gynnar y bore cyntaf lle i dal efo llewis ac yn dal... O gennau lewis ar ymreithia ac o'n i'n gallu isio set arall am y mhwysau, dyna gennau shorts, llewis a sana hir. Dyna hynny'n cyfro yn sbario cario twsys sydd dal lot dyma. Dyna ni'n gwybod beth ni'n cael cymorth allanol tuan o brecwast ar ôl yr 8 awr gyntaf. A wedyn yn gwybod wedyn bod gennau diwrnod
calad yn yr haul, so eto rhyw 8-9 awr arall, torri'n boeth oedd hi ta 25-26 gradd, dyn nhw'n newid eisiau yn ymlaen. A wedyn, y hyn gan o nos, o 3 bora, pan ni'n edrych yn hapus iawn, ond wedi newid gohandu ar ôl yna. A dwi jyst yn gobeithio gallu dangos fideo. Mae hon reit ar gychwyn y ras gan ar nos, fel oedden ni gychwyn am y copa cyntaf, lle jyst i roi ryw syniad. Ar gychwyn y ras, wrth gwrs, oedd hi'n brysur, a cos yna ta 1000 o'n ni'n ddechrau y ras, y llwydra bach hil yma yn llawn goledau bach i gyd, hawdd yn mynd. A mae'n andros anodd gwybod ar y pryd faint ymdrech i roed i basio bobl, ta'n meddwl, na, mynd o do, gynnau ras hir ymlaen, sy'n fel faint yn dangos ryw syniad o. Dyn fel un oedden ni'n mynd am oriau ar y dechrau, sydd. A wedyn, cymaru fod profile yna sydd yn, oedd y goliadau bach i gyd yn cyrraedd, o'n i ta 4 yn bora yn cyrraedd y copa cyntaf, a dal y ras reit brysur, sydd ebyn hanner dydd, lle oedden ni'n cyrraedd y rhasyd y Polonian, pobl yn strygio allan dipyn. Ac hwn, mae'n siŵr, oedd uchafbwynt y ras i mi, achos oedd yn lwybr garw serth. Ac eto, o'n i reit hyderus yn rhedeg lawr hwnnw ac gallu pasio lot o bobl. Ond drwy oed, o'n i'n poeni, ebyn mi gyrraedd Goffos, ebyn amser swper, o'n i'n dechrau poeni, o'n i ddim o laf, o'n i'n cael braidd gormod o hwyl yn rhedeg lawr. Hoesau'n dechrau blino, a mae gennau oriau maith i fynd, a dwi wedi gorneud i sydd cyfad fel mae mwd rhywun yn mynd i fyny i lawr drws gyfnod mor hir. Ac wrth gwrs, trwy'r amser, bod yna lefydd i gael bwyd a tipio dŵr i fyny, felly, wrth gwrs, does am llawer o sgwrs, achos mae hynny yn amser, jyst gŵr a mynd. A felly mae jyst rhywun yn hel meddylia ac yn ei pennau yna trwy dydd. A mae'n anodd iawn, ond mae rhywun yn cyrraedd rhyw bwlg o ddigalon, a nifyr, na glin, neu bynnag. Mae'n eich anodd cael tynnu rhywun allan o hynny, felly. Pan o'n i'n cyrraedd Beaufort, o'n i wedi gyrru neges i'r fforddwr gyda ni'n carfod fi'n fanno, yn dweud, dwi'n teimlo'n hwyr, a dwi'n eisiau gorffan, ond dwi'n gorneud i, wedi gwneud llanas, o'n i, dwi angen bach o hwb, a wedyn ddoth o i'r eithaf, oedd o fi jyst y darn bach ola, jyst i gadw cynheini ac trio caffi mismyd i adeg hynny, ond o'n i'n rhaid yn ddigalon yn cyrraedd yna. A wedyn ar ôl gweld o a cadw cyn o sgwrs efo rhywun gwahanol a newid yn meddwl bod fi'n bach mwy o fechan o dan cael. O'n i reit hapus wedyn yn mynd yr ail noson, so ar ôl swper. So hyn, o'n i wedi bod yn rhedeg am ryw 20 awr, dwi'n siŵr, gyda'n ac o'n i'n gwybod gennau andros o allt hir, oedd o'n i cerdded fyny rhyw brosedd am 2 awr. A o'n i'n gwybod bod hon yn mynd i fod yn anodd. Ond oedd iawn, oedd o'n i'n ôl efo lanta pen a mynd fel leidar i fyny. A un darn gwych oedd yn sbio nôl y dyffryn oedd ni'n difynnu ras, oedd yn sbio nôl lle'r seis yn dal i fod lawr. A goledau bach yma yn bob man yn mynd am ei sgiro, yn siŵr hynny ysgofion felly, waw, lle o ran. Oedd yn teimlo bod y ras yn cymryd drosodd yr holl ardal. A wedyn, ebyn ni gyrraedd y hyn ta 3 bora, yr ail bora wan, ond o dal, o hwyr i dal yn erbyn hynny, o'n i'n gwenu yn hapus yn Le Contamin yn cael mwy o fwyd a trio gorffuso rhywun hoesan rhyw 2 munud yn blaen. Oedd o'n gofyn, ti isio nap bach so fan hyn y le 2 cwrs? Na, dwi'n gael oed, dwi'n teimlo'n gret rwan, dwi'n barod i fynd. Mae'n siŵr o hynny'n braidd yn dan gyfeiriad, achos o fewn rhyw hanner awr o gael fanno yn llawn bwyd, i'n dechrau teimlo'n sal. Dyn, da'n byd.
Chos o wedyn wrth gwrs o'n i'n methu bita, ac o'n i'n methu hyd yn oed smodi. Bod gen i'n dŵr anna i, o gen i'n just ryw gels a ryw betha melys. O, hynny'n troi'n stumog i, mae gen i'n un as fawr dal ar ôl, a dwi'n teimlo swp sal. Anyway, just dal i symud, pen lawr, dal i symud, dal i un. Beth bynnag, dwi'n meddwl bod fi'n, erbyn hyn o'n i'n dechrau gweld pethau, pobl hyd yn sôn am yr hallucinations o'r falle, ond a beindant, rhyw dŵr yn neidio allan o'r nilla falle, a wedyn diflannu. Ac dwi'n gwybod o'n i'n siclo ochr i ochr, ond o'n i'n meddwl, mae rhaid i just cario ymlaen, ben y rhyw yma. O'n i'n cofio, o'na checkpoint ar ben y rhyw, efo rhyw gwt bach yna. A dyma i jyst yn deud y ffyrdd yna, so mae rhaid i ystod lawr a cysgu. O ie, dwi'n mynd i fewn i'r cwt, na chi lonciau. No, diolch chi, fel ei ar ola saff. So yna rei pobl jyst cysgu, dwi'n ffordd y llwybr, wedyn mae hynny'n rhywbeth rhywbeth call iawn, so ni'n rhaid sal, dwi'n wedi cael cwt y lonciau. A wedyn yno, hei, jyst 10 munud yn cwt, 10 munud. Anyway, cyn i setio lan yn hydnod, o'n i wedi disgyn i'r sgyn, yn dda, peth nesaf, o'n i wedi deffro 10 munud cwtawr wedyn, di fferi ac yn cyrnu cyfeithwyr yn reit. Offan i, dan aros fan hyn, a gorau cael heli allan, dyn tynnu hynny o ddillad gennau, ail wisgo bod dim ffordd iawn, o gennau hyn o'r balaclava, sigar yn y mag, jyst ag on, reit, hwnnw, bob dim, a dych reit, mae rai i dal i symud, neu fyddai'n sal go iawn, a dwi'n meddwl bod wedi cael gel bach a offa fi lawr y hyn, reit, amdani, yn rai fi offan y ras. A wedyn yn lwcus iawn, erbyn 4:30 y bora, o'n i ar y col, ac o'n i just yn dechrau gwawrio. A mae'n hyfad, bod fi'n teimlo mor digalon a mor ddu o bob dim mor anifir, just cael dipyn bach o ola, just gweld y wawr yn dod dros y gorwel, yn just rhaid digon o hwb i rywun fel, na, dwi'n iawn, dal i fynd, byddai di goffa'n gyda hi. A wedyn, darn ola, hoenus eithriadol i orffan ydyn amser brecwast yn siarad ni. Ac oedd bob dim yn brifo. O gennau danodd, hyd not. O'n i'n fath am das pam bod yn anodd i'n brifo, ond oedd bob dim, oedd bob cam, oedd darn o'n rithiau, darn o'n hwysau, oedd hyd not cyrra yn stumog ei yn brifysgol yn brifo, oedd bob dim jyg yn brifo, oedd yr 8 kilometr flat-ish ola yn ôl i siarad ni. Lwcus iawn o gennau ffrind wedi gyfarfod fi. Dyn nhw'n hi'n rhedeg nesaf tawn. A dyn nhw, chi'n neud ymdrech a gwenu a gynnu bar. Fel fi'n iawn. Dyn nhw pawb yn dweud, ti'n gwenu ydy weld, ti'n gweld? Ie, gris. Ond oedd e gyd werth o, yn gorffen yn siarad ni, gan bod y rasys mawr mae'n gyd yn gorffen yna, y darn ola trwy'r sydd fawr, a gorffen nesaf trwy eglwys ac yn ganol y dre. O'n i'n cyrraedd 9 bora, so oedd yma'r amser mwyaf bora ar y crowd o fath i. O'n i dal yn cael croeso mawr gen pawb, yn eithio. Ffrindiau tiw iawn yn briliant fan'na. Ond yn hyfryd ffordd yna perspektif rhywun ar ôl cyd cysgu ac yn symud. O'n i'n convinced bod fi mor ar y deg oedd o'n credu werth treffa. Ond mae pawb yn dweud, iawn, bod y cymrydau dal y ddim. Ond bod nhw'n meddwl i bod ni'n un lle, gan ni'n gallu cyn symud. A wedyn, dyna fo, hanes y croeso, gofyn unrhyw gwestiynau neu gwestiynau o hân. Dwi wedi gwneud rhasys bach byrrach leni, o llai o baratoi ar gyfer hynny, a gai weld blwyddyn nesaf.
rhasys 300 kilometr, de. Dyna ffrind di dweud hynny, mae hi'n fel anna drwg iawn yna. Ond drwg I drwg o lot ar ei hir a chryff. Ydy mae'n anodd eisiau navigatio hynny, a dwi'n hoples o marc, a dwi'n hoples ar ran synwyr o lle dwi'n mynd. Hyd yn hyn, wedi sticio trasys lle mae yna ffogio bach yn dangos y ffordd. Ond mae'n siŵr bod yna rhywfaint o apel yn rei faint o bell wedi rhywun gario ymlaen un. A mae'n siŵr un arall, dwi'n gwaith yn wallgo, ond mae'r ras Montarosa yn apelio. Mae bosib neu honno mewn un go. Mae'n debyg i'r rhasys UTMB o ran pillter, yn bach pillter, dwi'n meddwl. Tua 170 km, ond mae lot uwch I fyny, a mae'r tirwedd yn arw. Mae'r tirwedd garw yn apelio mwy ni, na bydda flat o bethau. Wel, swn i'n dweud allan o'r rhai dwi'n nabod eraill, da ni gyd yw gyfiawnhau'r anturiaethau mae gyd yn hynna. A dyna dyn ffordd ni o ddelio hefo yna gymaint o bobl yn dioddef efo iechyd meddwl ar y funud. A yna lot yn ni fel dwi'n dweud yn cyfiawnhau, a dyna dyn ffordd ni o ddelio efo iechyd meddwl ydy gwneud y rhasys hurt yma. A dyna di'r sy'n helpu. Mae'n siŵr bod mynd trwy'r cyfnodau isal yma, lle mae bob dim mor ddu, yn gwneud rhywun sylweddoli, o ia, ond os o'n i'n dal I fynd am bach bellach, o'n i'n pethau'n cwplu eto. Wedyn, dwi'n meddwl bod gan bod yna gymaint o ochr I wneud efo'r meddwl efo'r rhasys hir, dwi'n meddwl hynny'n ochr reit diddorol o ran sut mae rhywun yn managio fo pethau dydd I ddydd anodd ydy hynny. Dwi'n meddwl bod o'n ateb I bob dim, ond sicr mae sawl mynd I sôn o hynny. Ond fel arall, licio dipyn antur, de. Ar ôl y ras flwyddyn dwytha, swn i'n dweud peth mwyaf oedd, fel yn dweud, dwi'n meddwl yr agwedd mwyaf oedd y diffyg cwsg o hynny bron yn anoddach na'r dal I symud. A wedyn, os rhywbeth, ar ôl fi orffan, o'n i'n teimlo'n fatha reit jet-lag am ryw 2 diwrnod. A cysgu, bod fi dim wlad, fi methu cysgu yn ar adegau a wedyn dim wlad yn darnau pnawn a hynna beth. Ond, o ran, dwi'n meddwl, fel yn dweud, dwi'n rhedeg marathon ar rhasys ffordd lle maen nhw yn mynd lot cynt a lot cytach ar un sydd. Wedyn do'n i'n mynd dioddef bod fi methu cyrraedd lawr bisia math yna de. Bron ddim wedyn. So, swn i'n dweud o fewn diwrnod neu ddau, bod fi dal I fyny yn hwys yn y blaen. Ond os o dal mynd I So, fysa'n mynd I fyny grisia yn anol, yn teimlo am hoes ar ein gael bach yn antan. Mynd I fyny, ond glawr, yn i'n syni, o ia, dwi'n teimlo sort lle. Dwi'n gwybod os o'n I rei digwydd fyny, neu falle sy'n trio'n gytach. Ond, a dwi'n meddwl bod I wedi rhedeg ta rhyw wsnos I rhywun arall, rhyw job bach, dol-dol. A wedyn, ia, ond dim hyd rhwng rili. Ond dwi'n meddwl bod rhywun I fod I wneud rhedeg calad ar ôl wneud gymaint hynna, yna 145 yn dweud am bob 10 km I gael ia diwrnod I ffwrdd. Ysgrifennu wedi bod I ffwrdd wneud yn byd am y gyfnos. Ys I nofio. A mynd am dro.
O'n i'n dechrau'n merch. Dim llawer. O, just that. Ie, oedden nhw'n dweud ni, os ydyn ni, gafon ni'n bach o wynt a dipyn o dywod, ac ie, codi buff i fyny, a oedden nhw'n jyst yn dweud ni, os ti'n drwg iawn, jyst isa lawr a disgwyl. O gen o'n ni blipper ar y ysgwyd, un os yna rhywbeth mawr o'i le, SOS o fan. Gen o'n ni trackers am ni trwy'r amser, beth bynnag. Ond ia, so oedden ni'n gweld lle fynd, just gollonydd a disgwyl. Ond weithiau, yn y twyni mawr, o'n dweud, oedd yr ei mwyaf fwy na fan hyn. Ac oedd o fatha bod ar wylod Tom, neu rhywbeth lle, oedd nhw'n gweld top, wedyn yn aml iawn, efo heini, doeddwn ni'n gwybod lle i fynd. So yna'n wylod y twyni yn sbio fyny, dwi'n gwybod lle dwi'n mynd o fan hyn, lle. Ond unwaith oedden ni ar y top, so ni'n gweld y flag nesaf, lle. Ond amball i dro, fysa'r flag nesaf hwnnw, jyst yn mynd i traws i fanna, lle. Ond oedd y twyni mawr, mae'n siŵr bod fi wedi mwynhau hi'n fawr iawn, cos oedd o'n hwyl rhedeg lawr hi, yn drwg oedd, o rywun yn gweld y flag, rhedeg lawr, lle oedd yn nesaf, oedd yn sbio fyny, a methu gweld hi. Ond o hi'n gres, tra oedd yr ei bach fel poen, lle oedd hi jyst yn gwaith calad heb gael ei hwyl ar rhedeg lawr. Da iawn rhan amser.